Cześć kochani, dzisiaj zabieram Was do Deichmana dla odmiany, bo tutaj naprawdę mega jestem pozytywnie zaskoczona obuwiem, jakie się tutaj pojawiło, więc jeśli macie chwilkę czasu, a naprawdę dawno nas tutaj nie było, to zostańcie do końca, zostawcie subskrypcję oraz łapkę w górę i myślę, że naprawdę będziecie z tego zadowoleni, bo tego obuwia fajnego jest tutaj całkiem sporo.